Quelques poèmes d'Emily Dickinson. La définition de la beauté est qu'il n'y a pas de définition. Quant au ciel, l'analyse est aisée, puisque ciel et beauté ne font qu'un. Une araignée tissait la nuit, sans lumière, sur une orbe de blanc, collerette de dame ou linceul de gnome, elle-même se donne forme à elle-même. De l'immortalité, sa stratégie avait la physionomie. Le jour raccourci, serré de près par une nuit qui tôt s'incline, l'après-midi fit choir son jaune écourté dans un soir profond. Les vents ont quitté leur allure martiale. Les feuilles se sont fait excuser. Novembre a accroché son chapeau de granit à son clou de peluche. L'été a posé son chapeau tout simple sur son étagère subtile. Inaperçu, un ruban s'en est détaché. À toi de le convoiter. L'été a posé son gant tout souple dans son tiroir sylvestre. Cette exigence de terreur sacrée, d'où vient-elle? Lui appartient-elle? Un ivrogne ne peut rencontrer un bouchon sans se mettre à rêver. De même, croiser une mouche, ce jour de janvier, remue des Jamaïques de souvenirs qui me font tituber. Celui qui consomme les délices avec modération ne mérite pas le printemps. La magie de la boisson est pour partie dans la jarre, mais plus encore dans la joie. Que votre connaisseur en liqueur consulte le bourdon. La solitude qu'on n'ose pas sonder et qu'on préfère conjecturer comme d'aller mesurer sa tombe pour s'assurer de sa taille. La solitude dont la pire terreur est qu'elle se voit elle-même et périsse en face d'elle-même, précisément de cette investigation. L'horreur ne doit être cadastrée, mais longée dans le noir, la conscience suspendue, l'être sous les verrous. J'ai peur que ce soit cela, la solitude. Le fabricant de l'âme illumine ou scelle ses cavernes et ses couloirs. Hors de vue, et alors? Tu vois l'oiseau, atteins-le, de courbe en courbe, de plongeon en plongeon, cerclant l'air vertigineux. Du danger, comme s'il s'en souciait. Mieux vaut échouer là-haut qu'hésiter ici. Le bleu est bleu, partout dans le monde, l'ambre, ambre, la rosée, rosée, cherche, mon ami, et vois. Le ciel se dérobe à la terre, c'est tout. Ciel pudique, tes petits amoureux se cachent
aussi de toi. Le soleil et le brouillard se disputaient le gouvernement du jour. Le soleil abaissa son fouet jaune et chassa le brouillard. Si je n'avais pas vu le soleil, j'aurais supporté l'ombre, mais la lumière rendit plus désert encore ce désert qui était le mien. Le risque est ce cheveu qui retient une tonne séductrice en l'air. Cette tonne est creuse, mais la tonne a des centaines de poids à revendre. Trop pesante pour soupçonner le piège, elle avise ce siège capricieux et s'y installe pour être lâchée par ce cheveu perfide. Tonne stupide, disent les critiques, tandis que ce cheveu trompeur, persuasif comme la perdition, leurre le voyageur. Vous ne pouvez éteindre un feu. Quelque chose qui peut s'enflammer peut s'entretenir, sans ventilation, par la nuit la plus torpide. Vous ne pouvez plier un déluge et le mettre dans un tiroir, car les vents le trouveraient, et à votre plancher de cèdre le diraient.